Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu lagi di kebun Ibu Tita. Baik teman-teman, di sini Ibu membawa pot daun binahong teman-teman. Nah, ini kalau teman-teman belum tahu yang bagaimana sih daun binahong itu, nah ini teman-teman bisa lihat daun binahong ini semua ada di kebun Ibu Tita. Di mana? Di halaman rumah Ibu Tita. Nah, ini ya. Ya, teman-teman. Nah, ini biasanya Ibu gantung. Ya, digantung. Selain untuk hiasan juga berguna untuk kesehatan, bermanfaat, yaitu daun binahong. Nah, teman-teman, daun binahong ini berguna sekali teman-teman, terutama untuk batuk, penyakit batuk ya. Jadi pernah pengalamannya gini ya, ibu itu dulu pernah punya penyakit batuk. Walaupun memang sudah diobatin, cuman sisa-sisa batuk itu masih ada teman-teman. Dimana kalau kita itu, ibu itu tidur ya, kalau biasa berdiri itu enggak batuk ya, tapi kalau di mana capek itu batuk, keluar dahak yang banyak. Kemudian tidur ya, ibu itu tidur misalnya habis capek terus tidur. Nah, dalam tidur itu setelah bangun dari tidur itu mengeluarkan dahak yang sangat banyak gitu. Jadi tidur itu enggak mau tidur, mending tengkurep gitu, karena kalau tidur kita itu mengeluarkan batuk dan dahak yang sangat banyak gitu. Nah, ibu sudah coba-coba dengan ramuan tradisional, karena dari obat itu sudah pernah ya dinyatakan sembuh, dan sisa-sisanya itu harus dibersihkan dari paru-paru kita. Nah, oleh karena itu ibu pernah nyobain segala bentuk jamu ya, diantaranya jamu kunyit juga pernah, terus ngenumbuk sendiri sambiloto pernah, berhenti gitu, karena berhenti itu jadi mungkin nggak bersih ya. Nah, sampai suatu ketika ibu ketemu dengan tanaman binahong ini. Nah, banyak yang menyarankan kepada ibu itu untuk direbus ya, direbus misalnya dengan 8 lembar daun binahong direbus dengan air 3 gelas tinggal 1 gelas, itu banyak yang menyarankan. Cuman kalau ibu itu karena ingin kesembuhan dalam penyakit ibu itu batuk menahun, jadi ibu ngambil berapa lembar ya di daun binahong ini, setiap hari itu 2 lembar. Ibu ngambil 2 lembar, dimakan langsung ya, dimakan langsung sama lalaban. Ibu makan, bismillah, terus dimakan ya, rasanya dihilangkan aja dari lidah kita. Ternyata ini rasanya tidak pahit teman-teman, jadi nggak ada rasanya ketika makan sama sambal, itu nggak kerasa gitu, kalau itu obat. Jadi 2 ibu makan, nah dicampur dengan sambal. Nah, kemudian makan siang ibu ngambil lagi nih 2, ceritanya ya, ibu ngambil 2 dimakan lagi itu sama sambal. Nah, udah sore nih ngambil lagi 2, terus setiap hari teman-teman, karena ingin sembuh. Katanya daun binahong ini mengobati luka ya, luka kulit, di kulit kalau diambil segini terus lumatkan, nah si darah luka itu berhenti. Nah, ibu mikirnya ini kalau paru-paru kita luka, ini juga bisa mengobati, artinya si lukanya ini bisa sembuh dengan daun binahong.